6 миллион клиент. Оның әр қайсының өз оқиғасы бар. Мен жел электр станциясында инженермін. Көп уақытымды үйден жырақта вақтыда өткіземін. Қажет болған кезде сүйікті отбасыма Каспи Кейзет қосымшасында ақша аударамын. Бір баланың өзін мектепке дайындау оңай емес. Ал біздің екі жоғары сыныпта, бір екінші сыныпта оқитын баламыз бар. Барлығы үшін оқу құралдарын Каспиретпен бөліп төлеуге сатып аламыз. Қаламызда екеуіміз қыдыруды әрдайым арбандайтынбыз. Каспи Кейзеттегі магазинде бөліп төлеуге бірден екі велосипед сатып алдық. Дәл сол күні көшеде қыдырдық. Ең дұрысы, Каспи Кейзет арқылы.